Mi esposa tenía apenas 18 años cuando nos casamos. Yo ya bordeaba los 25 y creía que, con mi relativa madurez y con la vida medianamente estable que había construido, podía guiarla, protegerla y darle un rumbo distinto al que parecía destinada. Era joven, sí, pero ya arrastraba un historial que me inquietaba y que decidí ignorar por amor o quizá por esa mezcla de ceguera y soberbia que a veces confundimos con nobleza. Ella tenía un carácter explosivo, una belleza fresca que llamaba la atención donde quiera que iba y, sobre todo, un problema con el alcohol que nunca quiso reconocer. Esa adicción, que ella llamaba gustar de pasarla bien, sería la raíz de gran parte de mis desgracias, pero también la ventana que me permitió ver, con crudeza, lo que realmente valía mi esfuerzo y lo que no. Al principio todo parecía un juego. Nos conocimos en una fiesta en la que ella, con apenas 17, ya bebía como si tuviera la experiencia de 20 más. Se reía a carcajadas, bailaba sin pudor y terminaba mareada en un sillón mientras sus amigas intentaban mantenerla en pie. Yo la vi así, y no sé qué me atrajo más, si su sonrisa a medio desarmar o ese aire de niña traviesa que parecía necesitar un refugio. Me acerqué, le ofrecí agua y terminé llevándola a su casa esa misma noche, cargándola casi en brazos. Su madre me recibió con un gesto cansado, como si esa escena ya no le resultara extraña. Ella, medio dormida, me susurró un «gracias», que me perforó el corazón. Desde ahí me convencí de que podía salvarla, como si uno pudiera salvar a alguien que no quiere ser rescatado. Cuando cumplió los 18 nos casamos. La decisión fue rápida, impulsiva. Ella quería huir de una familia rota, y yo, con mi idea de redentor, pensé que casarnos sería la manera de darle estabilidad. Me esforcé. Alquilé un pequeño apartamento, conseguí muebles de segunda mano, pinté las paredes con mis propias manos. Quería que sintiera que no estaba sola, que podía construir un hogar lejos de las botellas escondidas bajo la cama de su infancia. Durante los primeros meses, la ilusión nos mantuvo a flote. Ella prometió que dejaría de beber, y aunque las tentaciones estaban ahí, parecía que el compromiso la mantenía bajo control. Pero poco a poco la realidad mostró sus dientes. Ella encontraba cualquier excusa para abrir una cerveza. Un mal día, un calor sofocante, una discusión insignificante. Al principio lo toleré, diciéndome que no era para tanto, que todos bebíamos de vez en cuando. Sin embargo, lo que para otros podía ser un pasatiempo, en ella se convertía en un abismo. Una copa nunca era suficiente. Una cerveza era la antesala de 6. Los fines de semana desaparecía en fiestas con amigas, y yo me quedaba esperándola, preocupado, hasta que llegaba con olor a licor, tambaleándose y con la mirada vidriosa. Lo más duro no fue el alcohol en sí, sino lo que venía con él. El carácter se le agriaba, se volvía hiriente. Me culpaba de todo, de su aburrimiento, de sus ganas de beber, de que la vida se le estaba escapando, porque se había casado joven. Me decía que yo era un hombre sin ambición, que la había atrapado, que le arruinaba la juventud con mis sermones y mi paciencia infinita. Yo, en vez de poner límites, intentaba explicarle, abrazarla, recordarle que lo hacía porque la amaba. Pero sus palabras iban calando como ácido. Con el tiempo, lo inevitable salió a la luz. La infidelidad. No fue una sola vez ni con una sola persona. Primero fueron rumores que llegaron a mí en susurros, luego mensajes que encontré en su celular mientras ella dormía con la respiración pesada de la borrachera. Conversaciones con tipos que apenas conocía, promesas de encuentros, fotos que me dejaron con un nudo en el estómago. La enfrenté y lo negó, como suelen negar los que ya están atrapados en su propio laberinto. Después, cuando las pruebas eran imposibles de rebatir, cambió de estrategia. Me dijo que era mi culpa, que yo no la hacía feliz, que no la entendía, que necesitaba sentir que aún era deseada, que su juventud merecía algo más que mi compañía gris. Esa fue la parte más cruel. No solo me engañaba, sino que además me convencía de que yo era el responsable. Cada discusión terminaba con su dedo acusador apuntándome. Por trabajar demasiado, por no acompañarla a las fiestas, por portarme como un viejo, cuando apenas pasaba los 25. Y yo, con la dignidad rota, aceptaba una parte de la culpa, pensando que quizás sí la había sofocado, que tal vez no había sabido darle la vida que quería. Pero el tiempo, con su manera implacable de aclarar las cosas, me fue mostrando que nada de eso era real. Yo no era perfecto, pero había dado todo de mí. El problema estaba en ella, en su vacío, en esa adicción que no quiso enfrentar, en esa necesidad constante de escapar de la responsabilidad. Lo entendí tarde, cuando ya había gastado lágrimas, noches de insomnio y una paciencia que parecía no tener fondo. Recuerdo una noche en particular. Llegó de madrugada, con la ropa desordenada y el perfume mezclado con sudor ajeno. Yo estaba sentado en el sofá, con la luz apagada, esperándola. No me vio al entrar. Cuando encendí la lámpara, se sobresaltó. No le dije nada, solo la miré. Y en esa mirada ella supo que lo sabía todo. En vez de disculparse o al menos guardar silencio, me gritó que era mi culpa, que me había buscado, porque contigo no siento nada. Me quedé helado. Esa frase me atravesó como un cuchillo.
Al día siguiente, sin avisarle, me fui de la casa. Tomé mis cosas más básicas, ropa, documentos, algunos recuerdos. Dejé el apartamento vacío de mi presencia pero lleno de lo que ella misma había destruido. No hubo cartas, no hubo notas. Solo el silencio de una puerta cerrándose detrás de mí. Desde entonces, he vivido en una mezcla de dolor y alivio. Dolor, porque nadie sale intacto de un amor donde entregaste todo y recibiste traición. Alivio, porque entendí que ya no tenía que cargar con el peso de salvar a alguien que nunca quiso ser salvado. He vuelto a caminar solo, a reconstruir mi vida paso a paso, a dejar que el tiempo se lleve la rabia y me deje solo con las lecciones. Hoy, al mirar atrás, sé que ese matrimonio fue una escuela dura. Aprendí que el amor no basta, que la juventud mal encausada puede ser una condena, que uno no debe asumir la responsabilidad de las adicciones ni de los vacíos ajenos. Aprendí que la culpa, cuando viene de alguien que huye de sí mismo, es solo una forma de manipulación. Mi esposa, la que a los 18 creía que el mundo era suyo y que las botellas eran puertas a la libertad, me enseñó más sobre la fragilidad humana de lo que cualquier libro pudo hacerlo. Me mostró que la belleza sin control se marchita rápido, que la infidelidad no es más que el reflejo de una incapacidad para enfrentar la propia soledad. Y yo, que me creí salvador, terminé siendo solo un espectador del derrumbe que ella misma provocó. No guardo odio, aunque confieso que durante un tiempo lo sentí. Lo que guardo es distancia. Ella eligió su camino y yo elegí apartarme. Quizá algún día entienda lo que perdió, aunque para entonces ya no quedará nada de lo que un día fui para ella. Mi vida sigue, con cicatrices, sí, pero también con una claridad que antes no tenía, la de saber que nadie puede culparme por lo que no hice, que la responsabilidad de sus errores era suya y solo suya. Y aunque su juventud se le haya ido en tragos y engaños, yo sigo aquí, reconstruyéndome, aprendiendo que a veces amar también significa saber irse.